Lakhain Korapli, Diopani MEC constituency angkang Range Forest Office North Eastern Range Silonijan Karbi Anglong East Division arlo kaselam tang atowar amukha sangti arlong keroya trak amukha kacheleng kitir pikajok kedotang atowar amukha anta kahingno da prangjisi angring thetanlo Rong rubara datum akinang sotnai laki towarta isilo towar jong si mesen pote rongara datum kacheleng anke kijoy muchoda sonsi thek ponlongji Towar jong si avela pen hingno pulote rong arada tumke kachehelat katora dokok titik. Lahai kaddu kave matha si ki un anben ke sarkar tum towar selam pipon bomlo. Bonda diopania hawarang kangalong ke dotang atowar anta non puthot ka hingno atowar si kacheleng thulongji si akopai nangle thurok tahai. Athe diopania hawar sangtia mohol long inkora phoso se lapen permit pen ke enatumta dothulang. Lapen halapu arlong kero atumta dolang. La kaddu kawe pen arnisi humpharo sose sang tiarlong Silonijan Forest Range Office angkang pen dampo. Athema ladak Silonijan Range pen Bornirja number Diopani Upper Diopani Dhansiri Alangroy Haihui malom pen LPA truck la pen dampar pen Dimapur Sarupathar Porpothar Golaghat Merapani Manipur Bokaghat Haihui adim anke Karbi Anglong Silonijan pen kaiketa sang tiarlong kedam chimitmi. Lapen ladak troksi ke batrak lapen dampar atum ke tipi chalan ingthan mangri. Latum ajaha ke tangka ki pipen si dampom lapen penangan atum ke forest atum pen achiklo chithik si dampom. Lasila sorting pen langdam pulote Silonijan Forest Range atum ke sangti arlong anam pen penangan ajihep chipangcho ilong tahai. Lasi aja lepunon tangka ke longpo halapu council aphan achiklo jonwang kupu antong revenue ke palelo ne laso bang piniar ni anta chini pon pelang. Lasi tangka ke badu tanangji seta radaphan kaselam pitang atau warabang ke phangno pithai titi. Lasi lahai ho kaddu kave mathaponra Silonijan Range alokedo ACF prabjin pen saikideng sikeme puta kachirok tok aradatum pen pachini pahem sopon thu. Bokajan pen Anantirang Karbi Anglong Live.